Muy buenas tardes, amigos, amigas, aski jayp'ukipan taqinitaki, mayampiwa arumt'anitapta. Jichhüruxa jaqi janchita uñakipapxañäni. Hoy vamos a revisar sobre el cuerpo humano, pero las partes internas, algunas partes que se identifican en el aymara. Ukhamaxa sarantañäni, mayata mayata uñakipañäni, ¿no? Ukhamaxa, mayir qalltañäni. Lixwi, cerebro. Lixwi, cerebro. Ankhunaka, nervios. Ankhunaka, nervios. Chuyma, chuyma, pulmón. Chuyma, pulmón. Mulla, vesícula. Mulla, vesícula. Lluqu, lluqu, corazón. Lluqu, corazón. Puraka, puraka, estómago. Puraka, estómago. Ukatsti, ch'ankhara, ch'ankhara, páncreas. Juch'us jiphilla, intestino delgado. Juch'us jiphilla, intestino delgado. Lankhu jiphilla, intestino grueso. Lankhu jiphilla. Uqututu, uqututu, apéndice. T'ullu, tiroides. T'ullu, tiroides. Malthi, malthi, rótula. Malthi, rótula. Kayu anku, kayu anku, tendón. Kayu wich'u, kayu wich'u, tibia. Pikiru, pikiru, fémur. Chhuxu sara, chhuxu sara, uretra. Yaq'allachi, yaq'allachi, vejiga. Chhuxu sirk'a, chhuxu sirk'a, uréter. Maymuru, riñón. Maymuru, riñón. K'iwcha, hígado. K'iwcha, hígado. Wila sirk'a, wila sirk'a, venas. Wila sirk'alla, arterias. Wila sirk'alla, arterias. Sunqurulla, bronquios. Sunqurulla, bronquios. Sunquru, tráquea. Sunquru, tráquea. Ukanakawa manqha jaqi chiqanak, ¿no? Manqha jaqi chiqanak, janchinak. Manqha jaqi janchinak. Cuerpo humano, las partes internas. Ukakispa ukhamaxa jawillt'anipxsmawa taqi mayniru ist'apxatamata. Gracias por su asistencia. En las siguientes, cualquier sugerencia, espero sus comentarios. Jikisiñkama, hasta.